أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Вай дуьйцуш дара, ламазан ахкамаш дуьйцуш охьадогӀуш дара вай. КхидӀа а, Дала мукъ лахь, вай дин довза, оцу ламазах, оцу ламазех таса белхал беш болу белхаш вайна Ӏамор бу-кх вай. حكم الصلاة إذا نام عنها أو نسيها. КхидӀа вахьа дуьйцур ду вай. Ламазана хьо наб кхетта виснехь, я и ламаз дан дицделла, хан дӀаяьллахь, кхин тӀедогӀуш хила долуш долчу ламазан хено, азан ма-диннехь хиъна хьуна, я хан дӀаяьллачул тӀаьхьа хиъна хьуна, я ламаз ца дина, иштта хьал а нагахь тӀеӀоттало адамна, шен цхьаъ деш волуша, шен цхьаъ ойла дӀаяханчохь, оцу ламазан хан дӀа а йолий, и ламаз дӀадуьсу цунна. Иштта хьал оттало наб озийна, наб кхетар бахьана долуш, тӀаккха ламазан хан дӀайолий. Цунна хьокъехь дуьйцур ду вай, иншааллахӀ. Маликан Анас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо аьлла, аьлла цо хьадис хьадалийна вайна. Вайн элчано баха, Ӏалайхиссалату вассалам: «من نسي صلاة», милла валахь а, ламаз дицделла виснарг милла валахь а, «فليصلها إذا ذكرها», юха ша а вай, ша-м ламаз дан ма ца динера, аьлла, ша вицвалар шен билгал даьллачул тӀаьхьа, сиха и ламаз дойла цо баха вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «لا كفارة لها إلا ذلك». И ду хьуна цуьнан каффарат аьлла. И ахь сиха и дичхьана, и доцу кхин цхьа а каффарат дац цуьнан, ахь и сиха меттахӀоттар, иза цуьнан каффарат ду аьлла. Хьо вицвелла, хьан ламазан хан чекхъяьлла, тӀехъяьллехьа, юха ас ламаз дан ма ца динера аьлла, хьо меттавеана, хьуна хаа ма деллинехьа, хӀун дан деза, юха дийнахьа, иза ламазан хан тӀе яллалц бохуш, дӀатоьхна цхьаболчара цхьаьна. Иштта мегаш дац, сиха и ламаз дадина тӀе даккха деза ахь. Иштта вайн элчано баха, Ӏалайхиссалату вассалам: «إذا رقد أحدكم عن الصلاة أو غفل عنها فليصلها إذا ذكرها». Милла валахь а ламазах ша вижина виснарг милла валахь а, ламаз деш замангахь а, ламаз дан дезаш хенахь вижина висна, хан дӀаяьлла хьуна. Я и ламаз дан дезаш хилар ша эсера дӀа а даьлла, вицвелла, хан дӀаяьлла, тӀаккха вайн элчано боху, шен дага ма деъинехьа, и ламаз дойла цо. ودلت هذه الأحاديث على وجوب أداء الصلاة إذا فاتت بنوم أو نسيان. Иштта шина хьадисо, кхин цу маьӀнехь кхин ду хьадисаш даьхкина. Иза хьадисаша вайна, вай тӀе нисдо важиб хилар, нагахь санна хьо набарца я вицваларца хьан ламаз диснехьа, и ламаз декха дезар, и меттахӀотта дезар важиб хилар. Маца ду и важиб, юха дӀадоккху вай вайна юкъе цхьа хӀума. И да, масалан, хьан делкъа ламаз диснехь, кхана делкъа ламазанга декха деза бохуш хила долуш долу и нийса дац. Хьадисашкахь хӀун боху? Вайн элчано сиха декха баха иза. Цундела иза хьадисашкахь вайн билгалдаьлларх терра, ламаз хьо сама ма ваьллинехь, я хьан ламазехь дитина хилар хьайн дага ма деъинехьа, على الفور, сихонца ламаз тӀедаккха деза хьайн. وسواء كان ذلك في وقت نهي أو غيره, цхьа ламаз дан ца мегаш меттигаш ю-кх вайн, малх чу бузучу хенахьа, малх нийсса, тӀаккха юккъе болчу хенахь, делкъа хенахьа, тӀаккха малх лаьтта до хьал болчу хенахь, эцу ламаз дан ца мегаш хенаш яра уьш. Эцу хенаш уьш, эцу хӀокхахь тергалйийр яц, хӀокхунна и дан ца мегаш цхьа а хан яц, сиха фард ду иза, сиха де боху. اعلم أنه ليس في النوم تفريط, хьуна дӀахаалахь, хьо наб кхетта виснехьа, хьо къелоцуш хӀума дац хьуна иза. Делахь а, لكنه إن تعمد النوم, делахь цо шен наб кхетийта, шен кхетамехь а волуш, шена лаа а лаьа, шен наб кхетийтинехьа, и наб кхетта шен ламаз шен тира дуй я хууш. Оцу бахьана хӀоттийна, ша самавала цхьа а бахьанаш а ца лелош, цхьаммо ша самаваккха а ца аьлла, цо цхьа а будильник а ца дуьйлина цо тахана вай замангахьа, цхьа а бахьана ца лелош, ша наб кхетча вуьсур вуй хууш, дӀавижина вацахь иза. Иштта дӀавижина хила волуш волниг иза, فلا شك في عصيانه, хӀокхо къа латийна хилар, хӀара Ӏеса хилар, иза цхьа шеко йоцург ду. وكذلك من نام بعد أن ضاق الوقت, эцу юкъа вогӀур ву, иштта эцу къадар юкъа вогӀур ву, къа дечарна юкъа вогӀур ву хьуна. Хан хила, цхьа кӀеззиг хан бен йисна а яц, хӀара тоьхна дӀавижина-кх. Цхьа а хьалагӀатта бахьана дац цунна, я будильник ца дуьйлина хӀокхо, я цхьаммо ша самаваккха а ца аьлла хӀокхо. Хан кӀеззиг йиссинчу хенахь, фард ламаз хан тӀе кхоччу хенахь, дӀавижинехь, иза къа латош ву иза. Вай вуьйцург мила ву аьлча, ша цхьа бахьана лелийна, хӀетте а сам ца волуш виснарг ву вай вуьйцург. Оцо хӀун дийр ду? Сихонца и ламаз дийр ду цо, оцуьнгахь и къе лоцур вац иза. ينبغي للمكلف أن يراعي الأسباب التي تعينه على اليقظة للصلاة. Цундела оцу лайна тӀехь ду хьуна ша тергам бар оцу бахьанашка, ша ламазан гӀаттош долчу. Аби ХӀурайрас дийцина хьадис ду, Дела реза хуьлда цунна. Вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, حين قفل من غزوة خيبر, уьш Хайбар гӀазоте бахана, Хайбар гӀазоте баханчу хенахь, Мадина дӀабаханчул пхоьалгӀа шарахь, оцу Хайбар олу цхьа гӀала хилла, гӀаланаш хилла уьш, кегий гӀаланаш, яккхий гӀаланаш хилла уьш, крепосташ хилла уьш, тӀаккха жуьгтий. ЧӀогӀа чохь шайн шортта эскар долуш, шайн чохь шортта герз а йолуш, оцу замангахь Ӏаьрбашна и цаьргара Хайбар гӀала хьаяккхалур ю аьлча, Ӏаьрбо цкъа а цхьа тешар боцуш, и Хайбар хьаяьккхина пайхамарс, асхьабаш. Уьш оцу гӀазоте бахана и хьаяьккхина юха богӀучу хенахь, صار ليلة حتى إذا أدركوا الكرى عرس وقال لبلال: اكلأ لنا الليلة. Уьш буьйсанна цӀа богӀуш хилла, цигара гӀазот дина, иза Хайбар гӀала хьа а яьккхина, шайн цӀа богӀучу хенахь, чӀогӀа кӀадбелла хилла уьш. Кхечу хьадисангахь вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, говран тӀехь дукха Ӏа ца луш, агӀон тӀе охьаоьхуш вара, асхьабаш сецош вара иза аьлла. Оццул чӀогӀа кӀадвелла, иза говран тӀехь Ӏа ца луш, тӀаккха иштта хьал хилча, садаӀа вай аьлла, уьш севццу сакха. ونام رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه. ТӀаккха ша дӀавижале вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Билале аьлла, Билал цуьнан муаззин ву, молла кхойкхуш верг ву. ХӀай Билал, вай Ӏуьйра ламаз хан ларъелахьний, Ӏуьйра хенахь вай гӀиттаделахьний аьлла, иштта дӀабийшина хилла уьш. فلما تقارب الفجر استند بلال إلى راحلته مواجها الفجر. Юха и фаджр хан, Ӏуьйра хан герга йолчу хенахь, иштта оццулца Ӏийна уьш, и ламаш деш Билал, и ларъеш и буьйсера. Тахана вайна цхьацца будильник дуьйлча, жима аьтто хуьлу, оцу хенахь церан хӀумма а ца хилла, цхьа ха деш хилла церан. ТӀаккха жима кӀеззиг хан йиссинчу хенахь, Билал дӀатевжина-кх шен цхьацца дӀатевжинчохь, فغلبت بلالا عيناه وهو مستند إلى راحلته. И тӀехууш хилла йолуш йолу хӀуманна уллехь дӀатевжинчохь, ши бӀаьрг туьйлира цунна тӀехь бохург ду, наб кхийтира Билална. ТӀаккха оцу Ӏуьйра ламазана тӀаьхьабисна уьш. فلم يستيقظ رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элча сам ца велира. ولا بلال, я Билал сам ца велира. ولا أحد من أصحابه, я асхьабаша цхьа а сам ца велира. Шайн тӀемаш бина, гӀазоташ дина, шайн кӀадбелла бохуш хилла болуш болу. ТӀаккха Билалина, тӀаккха наб кхетта, вукхана наб кхетта. حتى ضربتهم الشمس, малх зӀаьнарша тӀетуьйхира царна. فكان رسول الله, Делан Элча, صلى الله عليه وسلم, أولهم استيقاظا, уггар хьалха тӀаккха, малх зӀаьнарша гучу ма йоьллинехь, вайн Элча, صلى الله عليه وسلم, дуьххьара самавелира. ففزع رسول الله صلى الله عليه وسلم, хьалайккхира вайн Элча, عليه الصلاة والسلام. Цо элира: «يا بلال», аьлла. «ХӀай Билал, ахьа вай гӀиттор ду ца аьллера», аьлла. ТӀаккха Билала элира: «Сан ден-ненан мах хилийла хьуна, Элча», аьлла. Иштта оцу набаро наб кхетта висна шен аьлла, иштта вайн Элчанга элира цо, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха вайн Элчано элира, صلى الله عليه وسلم, хӀокху меттигера кхин дехьа довла вай аьлла. Кхечу меттиге жимма дехьа а бевлла, и меттехь ламаш а эцна, тӀаккха Билале азан дойтуш, икъамат дойтуш, шайн Ӏуьйра ламаз дина цара. Маца дина цара Ӏуьйра ламаз? Малх хьакхеттачул тӀаьхьа, Ӏуьйра ламаз тиллачул тӀаьхьа уьш самабевлла, хӀокхеран бехкенца бисна бац уьш наб кхетта, делахь, и бахьана ду хӀокхеран хӀорш. ТӀаккха хӀокхара ха дан дӀахӀоттийна, бахьанаш а лелийна шаьш самадахийта. ХӀетте а цуьнан наб кхетта, оцу хьадисан хӀун ду, бахьанаш а лелийна цара самабовла. ХӀетте а сама ца бевлла уьш, тӀаккха царна тӀехь цхьа а къа ца хилар, юха вайн оцу юкъахь билгалдолург хӀун ду, хьан тилла хила долуш долу ламаз, хьо и юхадеш валахь, цигахь азан дар, цигахь икъамат дар, цундела ши хӀокхахь Билалега цо азан дайтина, икъамат дайтина, فصلى بهم الصبح, царна юха Ӏуьйра ламаз дина цо. Ӏуьйра ламаз дина цо. فلما قضى الصلاة, тӀаккха шаьш ламаз дина девллачул тӀаьхьа, قال, вайн Элчано элира, صلى الله عليه وسلم: «من نسي الصلاة فليصلها إذا ذكرها». Мила валахь ша ламаз даха висина, тӀаккха вицвелла виснарг мила валахь, наб кхетарца хуьлийла иза, я вуьшта вицвелла хуьлийла иза, бен а йоцуша, ша цхьа а ледарло йина а йоцуш, самавала лелийна бахьанаш долуш, тахана вай замангахьа, хӀетте а нагахь санна и сам ца волуш виснехьа, вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламазаш делаш яра. Амма вай ма-аллара, хьо цхьа а бахьана лелош вац хьо, цхьамма гӀат ца вича, я цхьа будильнике гӀовгӀа ца еш, самаволуш вац хьо, иза важа хаа а хууш хьо дӀавижина валахь, тӀаккха хьо ламаза, тӀаккха хан тӀехь тоттуш ву цигахь, хьо къелоцур волуш ву. من فاتته الصلاة لنوم أو نسيان. Мила валахьа, наб бахьана долуша, ламаз шех тилларг мила валахь, я ша вицвалар бахьана долуша. فأقام لأدائها, тӀаккха и ламаза сиха ша метта ма веанехьа, я сам ма ваьллинехьа, дага ма деанехьа, ламаза дӀахӀоьттира. فإنه يشرع له أن يؤذن للصلاة بقلاء, цунна суннат ду хьуна оцу ламазан азан дар. ويصلي السنن الراتبة, цуьнца хьалхарий, тӀаьхьарий ша лелош суннаташ далахь, и суннаташ дара, иза ду хьуна цуьнан, كما يصلي للوقت, шен хенахь ламаз дечу хенахь, хьалхарий, тӀаьхьарий суннаташ дийр дара ахь цуьнан, азан дийр дара ахь цуьнан, икъамат дийр дара ахь цуьнан, изза дийр ду ахьа, иштта хьо виснехь. إذا فاتته أكثر من صلاة, нагахь санна хьан ламаз цхьаъ, шиъ ламаз дисехь, масалан, наб кхетарца я вицваларца хуьлийла иза. فإنه يقضيها مرتبة كما يصلي للوقت ويقيم لكل صلاة. Эцна хӀун дийр ду аьлча, масалан, ши ламаз дисина хуьлуьйту вай. ХӀуъа бахьана кхоьттина кхо ламаз дисина хуьлуьйту вай. Виснехь, вицвелла висина хуьлийла иза, я наб кхетта висина хуьлийла иза. ТӀаккха цо уьш доькъучу хенахь хӀун дийр ду аьлча, дуьххьара азан дийр ду цо, юха шолгӀачу ламазан къамат, кхоалгӀачу ламазан къамат, къаматаш дийр ду, азан цхьаъ бен дийр дац цо. Амма декъа муха доькъур ду, хьалха муьлуг дийр ду аьлча, шен рогӀ ларъеш доькъур ду цо, доькъуш долу ламаз шен рогӀ ларъеш. Ткъа ламаз доькъуш далахь, цхьаболчара шайна маца дисина хила долуш долу ламаз доькъучу хенахь а, хетта а хоьтту, ламаз хьалхарий, тӀаьхьарий муха дан деза олий. Шен порядокий, Ӏуьйрий, делкъий, малхбузий, маьркӀажий, пхьуьйрий, шен рогӀ ларъеш декха деза доькъуш хила долуш долу ламазаш. ما تقدم من هذه الأحكام في حق النائم والناسي إذ لا تفريط عليهما. Вай хӀинца дийцина хила долуш долу и шадерриге а, и ахкамаш дара хьуна, цхьа а шегара ледарло йоцуш, ша бахьанаш лелош, хӀетте а наб кхетта висина хила волуш волчунна, вицвелла висина хила волуш волчунна, цуьнан хьокъехь дара уьш. وأما المتعمد لترك الصلاة, амма и ламаз ша вуьсур вуй хууш, цхьа а лелийна бахьана доцуш, тоьхна дӀа а вижина, тӀаккха иштта цо и дитинехь, فقد تنازع العلماء, эццахь Ӏеламнаха къовсам хилла церан. Цхьаболчара иштта аьлла, цхьаболчара вуьшта аьлла, делахь вай хьаоьцун дерг, вай цхьа а шеко йоцург хӀун ду, и ламаз деха дезар ду. Цхьаболу Ӏеламнаха хӀун боху аьлча, и ламаз декха ца оьшу цунна боху, хӀунда аьлча цо хӀун дан деза, доггах тоба дина, дохко вала веза иза, хӀунда аьлча цо гуттар а чӀогӀа некъ хьалаьцна цара, ламаз дитина хила волуш волчунна, вообще чӀогӀа доккха до цара цунна. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا аьлла, баккъала и ламаз, хӀора ламаз шен-шен хан тоьхна, Дала билгалдаьккхина ду иза, цуьнан хан дӀаяьллехь, и ламаз тилла аьлла. Делахь вай хьаоьцург хӀун ду, гӀолехь дерг, шегахь цхьа а шеко йоцург, тӀаккха дерг, вай лелош дерг ду, иза дер ду и ламаз декхар. ХӀунда аьлча вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху: «فدين الله أحق بالقضاء». Делан декхар ду и ламаз. Ткъа Делан декхар, иза декхар, и меттахӀоттар массарел хьалхара ду аьлла, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла цехьа. «الصلاة دين», и ламаз декхар ду, «لا يسقط إلا بأدائه», и тӀера дер дац хьуна и ламаз дича бен. «وهذا هو الأحوط», хӀара шеко йоцу некъ бу, «وعليه الشافعي», иза эттехьа ШафиӀи ву. Де вай ШафиӀи мазхӀабехь ду, вай шеко йоццург хьаоьцур ду, эттехьа ду вай. Вай иза важа шолгӀа некъ хӀунда хьахийна аьлча, ламаз ца деш хила волуш волу стаг, цуьнга тӀе керстаналла деана бохуш, вай хьалха хьехар дира иза. «من ترك الصلاة فقد كفر» бохуш, хьадисаш долу дела. Ламаз дитинарг иза кафир ву олуш. Эццахь гуттар а уггар чӀогӀа некъ хьалаьцна, имам Ахьмад, цара аьлла ду иза. Вай и алар бахьана хӀун ду, и ламаз дитар тӀех доккха хилар вайна хаийтархьама а, шозлагӀа делахь, и ламаз декха ца деза бохуш, и цхьа мнение хьаэцна, эцна тӀе а тевжина Ӏаш вайна юкъахь дуккха а кегий нах болу дела, цундела вай хьахий иза, шеко а йоцург, тӀаккха гӀолехь дерг, ТӀаккха дуккха Ӏеламчу наха толийна къовл иза ду, Делан хьакъ ду и ламаз, и ламаз кхочушдар а массарел а хьалхара ду аьлла. ТӀаккха оцу хьадисашкахь а вайна гира, вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шаьш Ӏуьйра ламазах тилла аьлла, цара Ӏад ма ца дитина иза. И ламаз деккхина цара. Цундела оцуьнгахь вайна тӀетовжийла ю, вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏад а ца дитина иза, вай а дуьтур дац. Ахь дисина ламаз делахь а, иза доькхур ду, ахь доькхучу хенахь а шен рогӀ ларйийр ю ахьа. Цул тӀаьхьа и ламаз дӀадоладалале, и дӀадехкале хьалха хила дезаш хила долуш долу белхашех цхьа болх бу азан дар. И азан дар: والإعلام بوقت الصلاة بألفاظ مخصوصة. Шен цхьа билгал долуш долу дешнашца ахьа ламаз хан хилла хилар, хан хилла хилар дӀахаийтар ду хьуна иза. Иза мала кхайкхар, и азан дар цуьнан дозалла тӀех чӀогӀа ду. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цу хьакъехь дуккха къамелаш дина. Царах ду: لو يعلم الناس ما في النداء والصف الأول, нахана хиъча, азан дарехь йолуш йолу ял шайна хиъча, хьалха-хьалхара могӀанехь йолуш йолу ял шайна хиъча, тахана вай ша верриге тӀехьа могӀарехь саца гӀерташ, тӀехьа могӀарехь саца гӀерташ ву. Амма хьалха-хьалхара могӀа, цигахь шайна хуьлуш хила йолуш йолу ял шайна хиъча, азан даре ял шайна хиъча, цул тӀаьхьа шайна юкъахь кхаьжнаш ца тасахь, ца болуш хьала шайна хоьттуш йолу юкъе кхаьжнаш туьйсуш, хьалха-хьалхара меттиг баккхийча, кхаьжнаш туьйсур ма бара цара, оцу кеппара азан дарехь а кхаьжнаш туьйсур ма бара цара. ولو يعلمون ما في التهجير لاستبقوا إليه، ولو يعلمون ما في العتمة والصبح لأتوهم ولو حبوا. Иштта хиънехьара, хаахьара царна, ламазан хьалххе баьхкича. Оцу кеппара пхьуьйра ламазе баьхкича, Ӏуьйра ламазе баьхкича, шайна хуьлуш йолу ял шайна хиъча, уьш богӀур ма бара хьуна, шайн догӀмаш тӀехь ца бахкахь а, текхаш баьхкина а, оцу маьждиге уьш хьабогӀур ма бара хьуна, боху вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Текхаш вац а оьшуш, массо а аьтто боллушехь а, маьждиге ца догӀуш дац лаьцна вай маьждигаш дукха. Иштта вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: لا يسمع صوته شجر ولا مدر ولا حجر ولا جن. Оцу азан деш хила волуш волчунна аз хезар ма дац хьуна я диттана а, я ши чохь кхин йолуш йолу, тӀулгех хила йолуш йолу хӀума хуьлийла иза, лам хуьлийла иза, хӀуъу а дитта хуьлийла иза, Дала мел кхоьллина хила йолуш йолу хӀума, жин бист кхаччалца, цуьнан аз хезар ма дац хьуна, кхана долчу къематдийнахь оцу массо а хӀумано, оцу азан деш хила волуш волчун хьокъо, лаьтта букъа тӀехь волчу хенахь ша нахана ламаз хенаш дӀакхайкхош варара аьлла, цунна тешалла дина бен. Цундела доккха дозалла ду азан деш хила волуш волчунна, ша деш хила долуш азанца. ХӀунда аьлча жинни бист кхаччалца цуьнан кхана долчу къематдийнахь тешалла дийр долуш ду. Иштта вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: إن الله وملائكته يصلون على الصف المقدم. Баккъалла АллахӀ Дела салават дуьллуш ву-кх, цуьнан малайкаш салават дуьллуш ма ду, хьалхара могӀарехь болчарна. Аьлча, хьалха-хьалхара могӀарехь болчарна аьлла, иза тӀетуху вай. والمؤذن يغفر له مدى صوته. ТӀаккха оцу муаззина цуьнан аз дӀа мел доьду, оцуьнан хьалха долуш хила долуш хьадисан тӀедогӀуш, массо а хӀуманна тешалла дийр долуш ду. Цхьа тӀуьни, екъи аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чохь са долуш йолу хӀума, чохь са доцуш хила йолуш йолу хӀума а, оцу азан деш хила волуш волчунна аз хезар ма дац хьуна, цо цунна тешалла дина бен. وله أجر من صلى معه, оцу кеппара азан деш хила волуш волчунна, цо азан дина, оцу маьждиге хьа а баьхкина, жамаӀатехь ламаз дечу хӀора цо бахьа кхайкха а кхайкхина, и нах хьа а баьхкина, чохь 10 веанехь, 20 веанехь, царна хуьлучул ял а хир ю цунна боху. Иштта вайн Элчано кхечу хьадисангахь боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: الإمام ضامن, имам ма хьалха ву иза, والمؤذن مؤتمن, тӀаккха муаззин шега тешам белларг ву, хӀунда аьлча хенаш цуьнга елла ю. اللهم أرشد الأئمة, тӀаккха вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу имамашна доӀа дира, тӀаккха азан деш хила болуш болчарна доӀа дира. Имамашна уьш нийсонан тӀехь латтабехьа, нийсонан тӀе багӀахьа аьлла доӀа дира, ткъа азан деш хила болуш болчарна гечдехьа аьлла, иштта доӀа дина вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цуьлла доккханиг хӀун ду аьлча, кхин хаза хьадис ду азан деш хила болчарна, иза ду хьуна вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлларг: 12 шарахь азан динарг мила валахь шен Делан дуьхьа, وجبت له الجنة, ялсамане хьакъ хуьлу иза. وكتب له بتأذينه في كل يوم 60 حسنة, хӀора дийнахь ша азан дар бахьана долуш 60 60 дика хир ма ду цунна. وبكل إقامة 30 حسنة, ша икъамат массаза до, 30 дика хир ма ду цунна аьлла, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта бух болуш долу хьадисашкахь хьехийна а деза ду и азан дар. Хьой валахь, хьайн цӀахь валахь, аренгахь валахь, и азан ахь дар и суннат ду хьуна, хьайн ламазан хьалхара и азан дичи, иштта дика бохуш бу вайна, оццул деза ду и азан дар. Дала диканехь садогӀийла вай, иштта тӀедогӀучу хенахь кхин дуьйцур ду вай.